Mpulogalamu inanso ya Zikuchitika, ndikulandireni komanso kunyadirani kuti mwapanga chisankho choonera Mibawa Television. Timabwera pano ndi programu imeneyi kuti tizaonekeranepo ziwiri zingapo, ndipo timanyadira kuti mumakhala pamenepo kumaonera programu imeneyi ya Zikuchitika. Mutilole poti lero tabwera ndi nkhani ina imene tikufuna tiyikambirane, koma tisanayambe zonse, bwanji ndiwapatse moni Andrew Waruma amene timakhala nawo nthawi zonse kuti ali bwanji. Muli bwanji? Maswera. Waruma, ndaswera. Ah, taswera ya. Mayankha mwachangu moni bwa. Andi mazozo ndifuna mpereke moni. Oho. Ende nangweneka kuyankhiratu. Ndi munakonzekeratu kuti ndikupasani moni. Muli bwanji? Ndi mmafuna muyankhire ine ndili Kodi bwino. mutu musimapesa style? Ya, koma ndikakumana ndi mayi anga kulutchenza, chimene amachita choyambirira ndikundipesa mmutu. Oh, moyo odalira. Sinuzozera wafuna tanthauzo kuti chani, kenako akachokapo ndimapangaso zimene mapangazi ndi style. Olondola. Style yosapesa. Olondola akhale kuti? Iya, style yanga imabwera ndi Kufunsa kuti olondola akhale kuti? Mwini wake wa mutu ine ndi amene ndikupanga decision. Pakati pa yosapesa. iweyo mwini mutu ndi mwini munthu ali ni mphamvu nduti? Iya, handi tikambiyani za mutu Iya. wanga pano. Ndikufunsa. Ali ndi mphamvu. Chifukwa Amene chimene mutuwo ndikuona ineyo amayenda nawo daily. Ehe, chifukwa chimene ndikuchiona ineyo, dziko lili kusokonekera chifukwa choti anthu taluza identity. Identity yopesa na mutuyo. Mukusiya za chikhalidwe za kwanu kulutchenza komwe kokudya makaka uko, kumapanga za ku tawuni. Chifukwa choti sindinapese iliyo mbalimbali mwanumo simmera sisi. Nda? Kodi mfa mpange za ine? Ndani amene? Iya, nisonole mukamba Ya, imene ndikufunsa. ndesiyigwira ndi achikhalidwe iwe ande imene usayiyambe. Ya, ndikukufunsa. Imene imfuna uyambe Amene usayiyambe. anakuwuza kuti Chifukwa ukameta, inuyo omafuna kumaoneka ndiye woyera mitima, imene ufuna uyambe usayiyambe. Kuli kagulu komafuna kuoneka mitima, kuyera mitima pake simmameta mbali, ndiye ometa mbali vetoneke ngati oyipa mitima. Ndiye amene anakuwuza kuti Usandirakwise. ukameta, mpaka Lero iya, dikirani tabwera kaye. ndi program ya Zikuchitika, topic ufuna uyambe siyigwira. Koma notikambirani. Topic imene ufuna uyambe siyigwira. Igwira. Siyigwira. Tiyikira manja, igwira leroli. Program ya lero siyenda. Iteka. Iwonse tiwameta mbali, kungoti mutu wako uwu ndi style nake ndi simukuoneka. Iti? Azumule bwa. Sindingamete mbali. Umo ni Sizingatheke. mujano umo mbali mbali umo. Kodi Sisi mbali ya ni mbali ndi kuti? Mbali ni muti? Ine ndikuseka. Ine ndikuseka, ine ndikuseka, inu simukuseka. Okay. Atiye. Tiye tiyambe Tiona program. ututhera nazo pati. Ukuseka ndikuseka ine. Iyo kapakeza sana ine. Kodi za sedazo ndezi? Iyi inaso ndikayika mbali naye. Oh. Two sedas. Mutu ndi wa ine usanibalalise. Muli banja celebrity. Ndili bwino ka ino a celebrity asa mutu wanga uti yambepo pepani tabwera ndi nkhani zina mutikhululukira zochitika za dziko lapansi. A celebrity. Tifuna tikambirane nkhani Mwenda imene tabwera wapansi. nayo lero, ndipo tiponya clip imene mutengemo nkhani imene tifuna tikambirane tsiku la lero. Tisachedwa, afuna zipanga Ah, zaidi. celebrity. Tiponye clip Ah, imene tikutenga nkhani za lero, dikirani kaye, tibweraso. dikirani kaye. Celebrity oziwa njira za madulira. Kodi akati celebrity ndekuti chani? Zimenezo ndi mmalagwisa nazo ziti achinyamata amapeza kuti akumwalira, nkhani yake afuna ati adzikhala mmene anthu akufuna aziaonera. Ndi topic imene ndinayipeza pena pake anthu akambirana. Ino kukwera tikuthamanga ndi mathamanga mulimbi muje kirikirikiri, anthu mana asalira ino yo ine ndikuthamanga mulimbe nazo ntchito. Akuti celebrity akudya peyala kuyenda tata, iye si munthu. Mapazi anga ali mbu, ndimayenda mulimbi mwa anthu ena ndimakumana naye, ndilibe nazo ntchito. Ah, kuyenda wapansi ndani amakwera galimoto wopita ku bafa? Tiye tione clip ya lero. Ati celebrity, celebrity ndikuti chani? Ngati mukundiziwa, Kodi mwakumanane ntatuwa. Magona. Ndine amene basi. Kutani chipongwe? Mwapeza awaruma akudya peyala ndipo amakwera njinga ya moto paliwo pa tiyambepo. Mwapita Lero kuti? tatiponyereni clip chinodzadzapo pa njinga ya Mwapita moto. kuti? Aiko akanandigwetsa siku limene. Awaruma lero kuti wanali tiponye clip imene tifuna kukambirana tsiku la lero, tibweranso. Kodi china mobile phone ile? Ndandozolera. Ndikuimbirani kaingoita. Pawo mundimbira? Kaoneni mukapeza 5 missed calls, ndamboimba kalekale. Kungoti ndili busy nangani ntchito zabakhomo. Choncho ndimakhala ndisiyo chipinda. Iya, ino ndikhalidwe lanu azimayenda zambiri, ndingayimbe imangoita na foni andi simubwezeranso call ngakhale mutapezedwa ina amayimba. Pepani, chabwino. Kupepesa kwa mtundu wanji kumene? Ah, inuyo wolo mukunena choncho. Inuyo mmayankha. Ah, ah, inetu ndimakhala busy ku office, sakunamisa. Oh, nde busy ya office wanu nde busy. Kumenepo office pangapa ndi ayeshi. Kugwira ntchito zabakhomo chamakolo pa nyumba inji ingakhale office imeneyi? I think koma tsiku lina yake muzakhale pakhomo pano muzaone kugwira ntchito zonse za pakhomo, tizaone mmene zotsatira zake zizakhalira. Kufazi kuoneka kuti ntchito yanzanu ndikuchepetsa. Zimenezo ndi zausiruzo. Kodi china mobile phone ndile? Kutanthauza? Ndikuyimbirani kayingoitani. Awo mundimbira. Kaoneni mukapeza 5 missed calls, ndamboyimba kalekale. Kungoti ndili busy nangani ntchito zapakhomo, choncho ndimakhala ndisiyo chipinda. Iya, ino ndikhalidwe lanu azimayenda zambiri, ndingayimbe imangoyitana foni and simubwezeranso call ngakhale mutapeza wina amayimba. Pepani, chabwino. Kupepesa kwa mtundu wanji kumene? Ah, inuyo wolo mukunena choncho, inuyo mmayankha foni. Ah, inetu ndimakhala busy ku office, sakunamisa. Oh, nde busy ya office kwanu, nde busy kumenepo office pangapa ndi ayeshi. Kugwira ntchito zapakhomo chapakolo pa nyumba inji ingakhale office imeneyi? I think koma tsiku lina yake muzakhale pakhomo pano, muzaone kugwira ntchito zonse zapakhomo, tizaone mmene zotsatira zake zizakhalira. Fazi kuoneka kuti ntchito yanzanu ndikuchepetsa. Izo ndi zausiruzo. Clip imene tikhale tikutengamo nkhani zimene tikambirane tsiku la lero ndi zimenezo. Nkumatero mwabwera nditi tikumakondwako kumacheza. Anthu ena amakhala serious kwambiri. Ambani mwakuti ayi, kumacheza moyo ndi waufupi, tiseke moyo nkumapitiriza, zomangala munthu wa serious nthawi ina iliyonse vesitili choncho. Tabwera tiyambepo awaruma. Clip ndi imeneyi. Atisi amayi sakuyankha foni, ndi khalidwe la azimayi sitikonda kuyankha foni. Kenaka kumabweranso ndi zolankhula zina: ine ndimakhala busy ku office, mfa sindikuyankhani inu. Ntchito yanu mukugwira apayi sikuti muchite kuyilemereresa ngati kuti ndi ma busy kwenikweni. Imene isi office, ntchito yapakhomoyo. Ne munthu wamayi nkuzalusa nkumati bwanji tisinthane, inu mudzakhaleko pakhomo kuti muzaone kuti ntchito yanga iyi ndiyopepuka kapena ayi. Tizikutireni nkhaniyi. Oho, chabwino. Haya. Lero mwatani? Ngati musakufuna muzipita chonde, anthu atilalira kale pa Facebook zimenezo. Iya, yamba ndikulankhula waluma, nkhani ndi imeneyi. Ndi akulalata kuti chani? Munthu wamayi sakuyankha foni. Oh, munthu amayi uyu obamba anayimba tufoni. Okay, nkhani ndionena kuti mphamvu zimakhala ndi malo ake. Ine ndi ine zilinso ndi malo ake. Tiyambe tamfotokoza kaye munthu wabamboyi, chifukwa chakuti mwa iyeyi mwamera mbewu yakhwima mwa iyeyi yonena kuti ine ni mutu wa banja, ndiyankhidwe foni, ndiye chilichonse chimene ningafune nthawi yomweyo chizichitika. Apa pali vuto. Oh. Eh. Kodi nkhani imene mukuyionera sikungogona kuti foni ulamuliro ukuchulukapo? Nkhani yetu ni mphamvu zakuchuluka, mphamvu izi zachuluka, zafika posefukira. Oho. Zija zomanena kuti mwina munthu amayi ali kubafa akusamba, foni azitenga kubafa, bambo a junior akayimba ndiyankhe. Ayankhe pompopompo. Bambo a mayi a junior ali kuseri kwa nyumba, nditenge foni, akayimba ndiyankhe. Lamulo la foni si choncho. Oho. Oho. Alipo ena ngakhala abambo timatha kuona foni akazatha kuimba osayankha, nkunamizira busy. Na uyo yafuna aziyerese mu mchitidwe wonyasa, khalidwe lonyasa limene yekha walitulutsa, nkumupasa mkazi wake kuti khalidwelo likhale mwa mkazi wake. Ndi chifukwa kunazo to iweyo makhala busy ku office, ndiyeza ku office kwako kuzifike kunoko, office iyo busy iyo ndiye imene ili yoona kuyerekeza ndi yangayi. Chabwino, akanati Mphamvu. simukuyankha foni nkuwapeza tangokhala pena pake, koma Inali mukamaya nkhani ina. matakataka. Imene inali nkhani ina. Eh? Wampeza kutakataka. Apapa tilipo abambo ena amene timafuna kuti akazi wathu azingopanga zinthu on point. Okay, pangani chakuti nthawi yomweyo chinthucho chichitike, pangani chakuti nthawi yomweyo chinthucho chichitike, ndofuna chakuti zifike paja poti munthu amayi nyumba mwakhale naye mneneri, kungokuziwa kuti aphiri akamabwera amafuna chakuti, kungokhala pampando kungokuona kuti aphiri khanga tafuna chimanga chokazinga. Sikulina chimanga kumakhala kulibe. Wazikhala opanga zinthu mwachangu changu. Kukazingira makaka iwe. Omafuna kuti akangoti chakuti chatheka. Si choncho, si choncho, sizikuyeneka kukhala choncho. Zilipo nthawi zina zinthu zikhoza kuchitika mu nthawi imene iweyo sukuyembekezera. Ndi angati aife amene tinangodzidzimutsidwapo pa khomo kupeza munthu amayi watichitira chabwino, ife nkuyamika kuti maya junior, inenso sindimaganiza zoti pena mmatha kundiganizira motere? Ndi angati? Mangoyang'ana Palibe. kuti limene akuyenera kupangira tizimayi amene. Eya, ambiri timangochonga mbali zolakwika zokhazokha, zolakwika zokhazokha. Mama, ndikuwuzeni, ine ndinakhalapo pakhomo. Munthu amayi atangoti andikusuntha kayi ndipita madera ena ina, o chabwino pitani. Ntchito yomusambisa mwana maka kuti udzuke, uziwe kuti chikolopa chimakhala pati. Ukolope. Machesi kodi amayaka ndi mitengo limakhala ingati? Tsiku layambika pamenepo. Jumbo yoyasira moto umenewo, kaya ndi zapakhoma za magetsizi, magetsi kunalibe tsiku limenelo. Apa ndi wamakala basi. So kailo makalawo mmene timakweza galimoto, nthawi imene timagulayo, pansi pa galimoto ena nyowa, ndiye onyowa aja ndi amene ansala mthumbamo. Muphikire amenewo. Apa iloyo chikuda basi ipite ku nkhuku amene ku nkhuni. Nkhuni. Si chinthu chophweka. Oho. Ndiye kuyesa uku nthawi ndiye imathamanga nonso pano fana wenso kumibawawo kufuna. Mwana sazipita ku sukulu. Anaso 7 o'clock akakhala afika ku sukulu. Pakala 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 pakala, ukuwalowera ukuwalowera. Zosatira zake ife kupita ku ntchito osasamba, nthawi yavuta. Kuiwala. Nthawi yavuta kubwera ku ntchito wosadya. Ananu ingotenga ndalama mukaona chips pansepo mukamapita. Munthu wabambo zankanika. Ukanika. Osaphwekesa ntchito ina iliyonse, olo atakuza zoti ungoyima apapa usasunthe ndikupeza, ndi ntchito yopweteka kopsa. Ndi ntchito zimene sizokazoka akupwekesa ntchito apasi. Ndidikira papa ndi ntchitoto. Uyime pompa. Imakhala ntchito ifetu apasidwa oda atu. Ndi kuyimbira. Ndi kuyimbira, kungodikira kokhako chomwana kuchita kumati anati 1 hour atu. Kulizi. Ndi pano ikufika mpaka na 2 hours, mtima umayamba kukana ndi flash andiyankha kuti ndinakuza ndikuyimbira, please call me, adana nanenso. Ndikati ndisayimbe azandifunsa kuti sunayimbe bwanji, ndisanayimbe ine. Munthu wamayiyu pakugwira ntchito pakhomo inali order imene ndiyachikhalire kuti daily routine. Ndipanga chonchi. Zochitika zako ndi izi izi izi. Ngati amene ajanga bwene nkupeza pakhomo pano nyumba muli matope. Ali pa phone. Pakapeti pali matope, ine ndili pa foni, ndi nkhani ndaisho. Maisho shaso ungokhalira pa foni. Eya, ndi ndipangiretu za pakhomozi. Tsoka ilo ali busy kufinya chikolopa, foni kuitana koma ili kunyumba. Ndi kubwera uli sukuyankha ili foni. kuchipinda. Ndi akuti bwanji sukuyankha foni? Nnakakhala nene nakangona ndi situation kuti oh, mwina ifo chosankhira foni chinali chiti, chinali ichi. Kuti muli busy kuno. Foni tuli nthawi kuimba zina uku. Mphamvu zizikhala ndi malire. Oho. Sikuti ndikakhala bambo wokalipa nyumba zindipangisa kuti ine ndikakhale bambo, I mean, kukhala moyo wokalipa nyumba sizikundivomerezeseno kukhala Munthu wa bambo banja. Ayi, kukhala munthu wokwiya kwambiri pakhomo ana kukuona kuti bin Laden Mwamuna wa akubwera. serious. Ndiye zindipangisa kuti ine ndikhale khomo, ndikhale Achibeya bambo. kubwera. Mwati banje? Mati achibeya kubwera. Mwayamba. Abambo olusa. Mwayamba. Ayi, ndikumisa ndikuyikira umboni, kodi ndi umboni ndemanga. Oh, section chani? 5. Penal code. Ndamanga, kodi ndi ndamanga, ndemanga. Yeah, so sikukhala ovuta kumene kumakupangisa kukhala bambo pakhomo. Chabwino. Kokha kungobadwa wamamuna wachita qualify. Ndiwe ndi wamuna. Ndi wamuna. Simukuyenera kulimbikira. Ayi. Eh? Watenga ana chithidzi kukhala nawo nyumba, basi iweyo ndi bambo wakwanu. Ena amafuna kuyesesa kuti ata Kaya muli mwana, kaya mulibe mwana, iweyo ukhala mister, ukhala bambo. Amayi wasura anayankha waru. Kaya ukhala opepera, kaya ukhala ochenjera, kaya ukhala otani, ndiwe bambo pakhomo. Chabwino. Ndikukamba kaya za munthu wa bambo. Mwina tipange choncho, titengenso mafoni. Komano kuchenjera kwa anthu oyimba mafoni adumpha zikafika kwa mzimayi. Inetu zimayi sinamuyankhule. Tiyambe mzimayi ndifuna musiyeka. Tiyambe za mzibambo amene mukuyimba mafoni. Chigawo chino Tikambirane za bambo kale. Tikambirane za bambo amene afikira pa khomo. Ndikufunsa mafunso amene afunsawo, kodi inu mukuona bwanji? Nde mukayimba kuyambirira kuno tikambirane za abambowa, tikatsegulanso malaini nthawi yachiwiriyo tikhale tikukambirana za munthu wamayi. Nde tibwereze clip iyi, mwina ina mungotipeza kumene. Program imeneyi ndi ya Zikuchitika. Posachedwa apa tiponyanso clip imene tikutenga nkhani zathu zimene tikukambirana tsiku la lero. Tiponye clip imeneyi, tikabwera titenge maganizo anu. Mutimbira foni pa nambala imene ikhale ikuoneka pansipo. Posachedwa apa tibweranso. Kodi china mobile phone ile? Kutandozolera. Ndikuyimbirani kayingoita. Pawo mundimbira. Kaoneni mukapeza 5 missed calls, ndamboyimba kalekale. Kungoti ndili busy nangani ntchito za pakhomo, choncho ndimakhala ndisiyo chipinda. Yeah. Inu ndikhalidwe lanu azimayenda zambiri, ndingayimbe imangoyitana foni andi simubwezeranso call ngakhale mutapeza wina amayimba. Pepani, chabwino. Kupepesa kwa mtundu wanji kumene? Ah, ineyo mukunena chonchi, ineyo mmayankha foni. Ah, inetu ndimakhala busy ku office, sakunamiza. Oh, nde busy ya office kwanu, nde busy kumeneko office pangapa ndi ayechi. Kugwira ntchito za pakhomo chamakolo pa nyumba inji ingakhale office imeneyi? I think koma tsiku lina lake muzakhale pakhomo pano, muzaone kugwira ntchito zonse za pakhomo, tizaone mmene zotsatira zake zizakhalira. Kufa zikuoneka kuti ntchito yanzanu ndikuchepetsa. Zimenezo ndi zausiruzo. Kodi china mobile phone ndile? Kutandozolera. Ndikuyimbirani, kayingoitani. Pawo mundimbira. Kaoneni, mukapeza 5 missed calls, ndamboyimba kalekale. Kungoti ndili busy nangani ntchito za pakhomo chonchi, ndimakhala ndisiyo chipinda. Iya, ino ndikhalidwe lanu azimayenda zambiri, ndingayimbe imangoyitana foni andi simubwezeranso call ngakhale mutapeza wina amayimba. Pepani, chabwino. Kupepesa kwa mtundu wanji kumene? Ah, ineyo mukunena chonchi, ineyo mmayankha foni. Ah, inetu ndimakhala busy ku office, sakunamiza. Oh, nde busy ya office kwanu, nde busy kumeneko office pangapa ndi ayechi. Kugwira ntchito za pakhomo chamakolo pa nyumba inji ingakhale office imeneyi? I think koma tsiku lina lake muzakhale pakhomo pano, muzaone kugwira ntchito zonse za pakhomo, tizaone mmene zotsatira zake zizakhalira. Kufa zikuoneka kuti ntchito yanzanu ndikuchepetsa. Zimenezo ndi zausiruzo. Muja tinafotokozera, imene ndi clip imene tikutengamo nkhani zathu zimene tikuonera, imene titengemo nkhani zimene tikukambirana tsiku la lero. Apa tifuna tiyambe kutenga maganizo anu pa foni imene ili apa. Amene mukuonera pa Facebook, taponyani pamene ponso maganizo anu, akhale akuyenda pansipo. Aponyanso nambala ina imene mungatumizeko maganizo anu pa WhatsApp, komanso ena muzitiyimbira apa kuti timvane bwinobwino. Mwataniso nanga? Ndakumbukira macheza ena. Ndikuyamba kuyankha foni yani. Hello, hello. Hello. Mwaswera bwanji? Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Aswera, mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina lanu komanso kumene muyimbira? Ah, ine ndi Gregory Chibwazi, Nkhotakota. Tikufuna timzukute mzibamboyi koyambirira. Mukuyona bwanji nkhani imene ya leroyi? Bambo amene tikumzukuta kwake nkofuta. Chabwino. Nkhani ichitoonetseratu mutu wake. Ili bati? Bamboyi akanangoneratu todi mzimayi apanga chani. Ndipo akupanga zonse zimene zampangisa kuti asankhe foni. Chabwino. Ndipo zangoonetseratu ti moyo wa bambo pena pake chikondi palibe. Chikondi chaswekera pakuti mkazi wavomereza kuti apepani bambo, wagonja modzichepetsa. Koma bamboyi Mkwiyo wanabwera nawo. Sanavomereze kupepesa kwa mzimayi. Chabwino. Titengerepo phunziro azibambo. Tizoona kuti mkazi apanga chani. Akanakhala kuti chidwi chili kumanewo, tikanati apapapa. Ikanakhala nkhani ina eti. Mayi ngotayirira. Koma makoza pakhomo. Ndiyimire pomwepo kwa leroli. Chabwino, takunyadirani chifukwa chotiyimbira. Zikomo kwambiri. Nambala ndimene ikuoneka pansipo, 0991121202, imeneyo tagwisa ntchito potiyimbira foni kuti timve maganizo anu. Inayonso yothera 60 imene ikuoneka mbali inayo, tagwisa ntchito kutumiza pa WhatsApp maganizo anu, komanso kwa amene mukuonera pa Facebook, chitani chimodzimodzi kulemba maganizo anu, akhala kuyenda pansipo. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera kaino. Ndaswera. Dzina komanso kumene mutiyimbira? Ine ndi Rogers Story, ndiyimbira kuno kuZomba kwa Chikanda. KuZomba kwa Chikanda, maganizo anu ndiotani? Ah, ineyo ndili pa point yomweyo yonena kuti ngati anzanga omwe akuchoka papawa eti. Nkhani ili straightforward, mkaziyo wavomereza kulakwika. And sipanalinso chifukwa chomuyankhulira mawu ngati onena kuti kumene kunde kupusa kweya. Panopo. Paina kunali kungovomereza kuti akazanga ndapeza kugwira ntchito lese pepo apeza kumpope akudunga madzi sangatengenso foni kumeneko idati foni yonse yagwera madzi kuti mwaona azimayi samasamala. Chabwino inde. Ndithu. Aha, takunyadirani chifukwa chotiyimbira komanso chifukwa cha maganizo anu. Tathokoza Selina. Zikomo kwa basi. Akutero abambo akuti kuitenganso foni yokayigwetsera madzi afikira mkazi wononga zochitika za pakhomo wandisokonezera mabajeti. Abambo ena amacheza kunena kuti ndikhalidwe la amayi apakhomo kwayimbira foni samayankha, koma wachibwenzi kungomwimbira pompo pompo ona wachibwenzi si mkazi. Mkazi wa pakhomo ndiweza wachibwenzi amayankha pompo pompo koma si mkazi ndiye fuso. Chabwino tiyankhe nthawi ina nkhani imeneyi mwayiyambisa mwachita bwino. Halo. Koma. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera lano mwaswera bwanji? Ndaswera, dzina anu komanso kumene muyimbira? Ine Manase Lemani uno Ntcheu. Kuntcheu maganizo anu. Ine ndona kuti apa azimayi anawo asonkhera kamera panga dala amathawiwaso foni ili mmawere inu komosayankhaso. Ndezo kusakuyankhani kusafuna no? Akumakhala kuyiwala mwina kuti tinopa ndipo padanyada azimayiwa. Oh. Tamzukutani chabwino mzibambo nzanu wabwera ndi matempayu. Iya, mzibamboyu iye ino wangona kushantima kumano kusagona kusamulondola ndithu. Oho chabwino. Ndithu wawa. Okay chabwino takunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Zimathawa. Adana bwera ndi matempa koma kufusa kwanafusa mulondola. Okay, ndi maganizo awo amenewo. Oh, wamayankha mwachangu kuti? Kuchibwenzi. Sina kama khadikira. Oh. Hey, azayimba. Sono kuchibwenzi si mkazi. Ndiye fuso langa ndi limene. Ya misatu asiyanisa kaletu. Mkazi wako nyumba. Ndikhalidwe lake kusayankha foni. Zokambirana za matero. Kenako. Koma kungoti kamozi nkamozi wachibwenzi. Funso ndroti ndikhalidwe lazima kusayankha mafoni. Nanga wachibwenzi ndi wamuna kapena ndi wachizimayi. Tantenga kanseba koma mwese ngadayankheso na Yesu. Nalitopese. Hello. Hello. Ango munyamula na Yesu akamsepa komopo akaone ngadayankhe foni. Ichiso tu chinali chibwenzi lisanakhale basi. Exactly zimene utanthauza zotu. Chifukwa kiti mayamba osiyanisa anthu wachifukwa chake awina ranzolowera kata panga bwanji zimadabwitsa aso bwanji muyamba sokani zinaso taonani. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera kuno kanuso. Taswera dzina komanso kumene muyimbira? Ndaiso ndio kumulanje kulembuliro. Kumulanje maganizo anu ndotani? Abambo wanu Chabwino. Kunchito kumene aliko ureko ndikuti afuna kuti akafika kunyumba akabweza mina kakhomo kuti pali bwino. Nanga olofoni yosana yake koma afuna kuti pakhomo paoneke bwino. Chabwino. Ndi mbambo sosana bwere bwino ya maka tutala kuisa ya. Ndiye ndiphunziro kwa azibambo ambiri kuti hakuti tili kunchito mayi soma hakuna so ali mu office yake mukamene amango kuti tili mu office. Chabwino takunyadirani kumulanje. Umona walume umone. Ndathokoza atate. Bambo. Ulemu wanu tu inoyo. Inoso tumandire ulemu. Ndathokoza koposa. Ndiye ino line ofeka tikhale liphunziro lina kuti azimayi wana amakakura ali mu office baya. Aphunzitseni amenewa. Amene afika aphunzire. Ndako. Ayi ine ndilokonzeka kuphunzira ndithu. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Nditenge foni yotsiriza chigawo chino kenaka tikambekonso za munthu wamayi imene wayankhira chifukwa nayenso ayi ndithu munthu wamayi anayankha anatiyimirira anayankha. Kodi mukuona kuti mzimayi amene anatiyimirira bwino kapena sanatiyimirire bwino? Fake pena timangoti mwatiyimirira kodi timakhala kuti tayimirira na motani? Funso ndi limenelo. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera, inu mwaswera bwa? Ndaswera. Dzina anu kumenenso mukuyimbira? Kuno kumangochera bwana Mpunga. Ampunga, maganizo anu ndotani? Maganizo ainetu abopo osokoneza ndi mbamboyo. Oh, ndochisokonezo Chifukwa mkaziyo amalokoza pakhomo. Aha. Ndiye akanatenga foni kumaziko akananati amayi ndoononga awa ndoononga mabhajeti anga. Zofunika kuti foni munthu akamagwira ntchito nanga ati munthu amayi asisiya pakhomo. Ehe, ndi kumapanga zapo koma akamalizamo aitenge foni. Chabwino. Bambo ndiwolakisa kwambiri. Ali ndi nkhani zache. Tili maganizo anje pamene. Chabwino, takunyadirani. Ziko. Mafuna akhale otsiriza chigawo chino kuti tiyambe kuizukuta bwinobwino ya mzimambo ikena katika mbeko za mayi. Awaluma. Abambo ndi amenewa. Akuti sumayankha foni ndi khalidwe lanu. Ndikunena kuti ntchito zapakhomo nthawi zina zimaposanso ntchito za ku office. Osa nthawi zina. Chabwino, nthawi zina ingoyikapo ndi icho. Ndikuti ngovomerezana. Nthawi zina. Mupeza 9 koloko. Tingoyerekezatu. Fasi tonse amene timagona nyumba zoti zili ndi zonse momwemwe. Ena fe timatuluka kunja. Ena iye ayikunja sindingatuluke. Tili ma 5 liters nyumbamo. Junior ndi wazaka 3, 1 liter imukwana. Tili nazo. Ndi mupeza kuti bambo wamphamvuyi. Nayo usiku wazuka. Akuzuzumira mugututu mwamuja. Nkhani ndiye gururu. Ndiye bambo amapezeka kuti mayi kulibe. Bambo kuti atuluse Mkanika. Zoti zaka mabulika mmafokoloko. Untulutsa. Nzimayi tugututu 9 koloko amata kutulusa. Alibe nazo ntchito. Komano kuti uyase moto. Uphikire wana. Asambe. Wazoze mafuta aoneke bwino. Iwe chikwama chako ndichi, kajigisi ndiaka, ichani, uzipita ku school. Now it's my turn. Ineso ndikasambe, ndivale zosita, ndidye ine ndizibwera kuntchito kunoko. Masamu amene usamatheka. Pamamuna paika. Zimene sizimachitika. Masamu amene ndovuta samatheka. Ndisaphwekeserane zochita. Osaphwekesa. Bambo ina akuonera li kuteko zamazira ziri umuzi naphika wiki yathandukaniko ukataya. Kakongo zitaya. Kungozuluka tu ukataya. Kungozitenga ukazitaya. Ukaniko suka mbali. Ndi abambo angati amene timalimba mtima mayi akachoka pakhomo. Kuphika. Nkumaphika. Mangoti ana kwapasandira makaje ni chipisu. Ena ndi fama juice basi. Blade kuno ndi uko. 1 week kumpala pata. Timafuna Waluma tiunikire zimene alanankhula abambo kuti ndi khalidwe la inu azimayi. Losayankha foni. Ndikuona ngati akubweresa kayankhani za zana za chaka chatha zoti anadzimva kumowa, anadziva minibus. It's not something that anamva kumowa. Nthawi ya mbuyomo. Komano it's a thing chimene chili mwa iyeyo. Mena kuyankhula papa it's what we call timati chani? A present continuous. Chachitika chikhala chikuchitika. Chinakhala chikuchitikapo. Kumena kuchokera munthuyi kuli nkhani. Ali nazo nkhani. Lero lindi lero suna ndiyankhe foni sindinganene zoti ndikhalidwe lako. Layamba liti. Komano wakhala kumuyenda nzake ndikampeni kumphasa. Ndikayimba mafoni ka 5 amayankha kamozi. Ndikayimba katatu amayankha kawiri. Ndikayimba chani. So zimene zichazo zimakhala zikumpweteka munthu abamboyi muntima. Nthawi zina zake mkwiyo wina umakupweteka wekha pazinthu zopanda ntchito. Mangosunga zinthu. Akazi wanga sakuyankha foni. Ali kuti ali ni ndani chikuchitika ndi chani ine ndi akazi wanga. Ali basinge aronga madzi. Kubwera kunyumba kubwera mukapeza anthu agwada mnyumba akuchalichana bwera akupemphera li. Inefunso nkumati ngati mwafika mwina ponyamuka kumene munaliko chifukwa sindimakuyankhani foni. Nde mukufika ndikundifunsa mafunso malo molankhula chimene mmayimbira foni nde foni yo mmayimbira chani. Ndefe timafunsa kuti ndiwo kuzatani. Funso ndi limene fake mkubwera akakone kuti akubwera fasa manji. Nde mmabwera kudzatani. Ingo ndimenya. Kuzandu zoti sindimayankha foni nde mpite mukayimbeso. Ingo nditukwana. Kill me. Kuti ine sindimakuyankhani foni. Mwabwera nenani zimene mmayimbira mwina foni zonzofunikira. Ayi ndithu. Osapsha mtima. Palibe nkhani tu apa. Ngati mawanja ambiri avuta lero. So matenga nkhani ya A kumakayikambira ku B. Komanso causative agent wa chinthu chimenechi ndi foni nyumba. Mawanja ambiri kuopsa. Mukumva mmene ndikuyankhulira? Ndikusimikizatu. Inde. Osati ambiri ya. Koma ambiri leroli asokonekera nkhani yake foni. Ine kufika kunyumba kwanga ndili pa WhatsApp foni. Nkumango mwetulira. Akazi wangu osaona ngati. Aniva? Kono museka chani? Mukuseka chani? Bwerera ngomwe muona kuti muzikaseka, museka chani? Bwana apanga post. Iwe ndiye bwana ngapange post chotuziseka iwe. Nthawi zino kwapali mabwana ena, mwana maofesi ena akoza kupanga post mateni. You see, foni yachita contribute yasintha zinthu muchisokonezo cha banja. Tikambeko pang'ono kupatula zinazo. Mawanja akale amene tinkasainirana kumalembirana makalata, ndakusowani chanchani chanchani chani, mawanja amene Kisi. Analiko bwino. Maluwa timajambula mbali. I love you tapanga nawo more than a cup of tea ali iphiri. Aine yoto usiku sini magona nimango kulota kwafusa kunabwera ukuba avula mpaka na nsapato kuphazali akuliza mkonono akuti sa komati sinagone tulo nimakulingalire. Officer bwanji muzinena chilungamo. Wajambula maluwa mbali mbali. Officer bwanji muzinena chilungamo. Ukamaliza kuile mpaka ndo madzo jambula ndi jambulire mkono. Usiku sinagone ndikuza basi ine kumangolingalira zayo koma akutero ayiwala kusukusula mama chimwembo chipwembe nene chachoko kumpaka nokazungulira kukhutu ndikufika kunsana. Uyu pamodza. Tizuzana chilungamo. Chabwino. Yeah, so nthawi ya makalata tisaphwekese. Foni ngati sitigwirisa bwino ntchito. Foni imakupasa maganizo nthawi zonse. Anzathu omweyo ama network amatha kutumiza message. Munthu amayi kungoyitenga foni ija ndikungoyang'ana nkuisiye. Iweyo kuno mtima phapha. Mwina sakufuna kuyankha ifote ndile pompa. Ndio mandikira kapito kitchen ukathira mchere mundiwo. Ukasuzumira. Mwachangu changu mathamanga. Upeza ni TNM. Nukangosuzumira TNM. Zopusa basi. Wapusa yonda. Pay your bills. Wapusa yonda. Pay your bills. Aya lero bale. Alilipira ni Gold TV. Paya lero bale. Iwe uli busy. Bamba Junior banja. Zopusa basi. Wapusa ndiyo wetu. Simu kuyaka banje phone hiyo. Bamba Junior phone ya ungochita vibrate. Puma kuno ndugu. Kusuzumira jambali joyi. Mudu kama kosi. Muntu amayi puma. Mudu kama kosi makosi. Naye muntu abambo imene ningaione branch. Ndiyo na bwana phone au mayo. Message imene indeed. Ukatutere akukuza zakatemera. Sha. Waga lusogaruwe. Karelayo wagalu. Ndakuvutika muntima. So phone it is doing a lot. Kwambiri. Kumoyo wa banja. Chabwino. So ngati sitigwirisa bwino ntchito foni, osati sakuyankha efoti sakufuna kukuyankha. Koma akupanga zosiyana. Koma ali ndi zina zochita. Akanafika nkuiona foni ilipotere pa amayi wangokhala kuti munayimbira pali mamisi ndikosa kupanga kalikonse kanakhala nkhanira. Amene ayimba mafoni. Koma munthu yali busy. Afotokoza bwino. Koma wina wandisangalatsanso amene akunena kuti anakawapeza akupanga zawo za makeup. Zala ndi zina zotero. Ikanakhala nkhani ndipo lero tikukamba zomveka kuti munthu amayi apana alakwitsa amasewera samawanga na foni koma ali busy kugwira ntchito za pakhomo. Ndanena ine Selina kuti even antchito amene timawalemba pakhomo osaphwekesa. Iyayi musamaphwekese. Akudyeseni mamawa apeze nthawi yopita kuchigayo anthu amene azamapasa 12 koloko mudye pakhomo ulemu kumapereka. Ulemu kumapereka. Tiwapase ulemu. Ubwino umazaoneka kangoti ndupita kaye kunyumba. Pamenepo. Ukasala pakhomo. Koma ndi nsana wawera mina uko. Pamenepo. Ndi pamene muzuzukudana ndi kubereka wandu wovuta chonchi. Bale wanga. Ine sindifuna kuyankhula kwambiri. Mwayankhula kale kwambiri. Mwayankhula kale kwambiri. Ndimangofuna koma kungotsindika kunena kuti pena tisamakuye nkhani zina ndi kumazibweretsa pa nkhani zina. Chifukwa chake abambo awawa ine zoti akuya chifukwa samayankhidwa foni ndi ukayika ali ndi nkhani. Ali ndi nkhani. Mene abwerera muja amabwera ndi mphamvu. Amabwera ndi mphamvu. Ntchito ya ujeni ndi chani kuti amabwera ndi mphamvu. Ikanakhala nkhani yabwinobwino simunandiyankhe foni imwina chifukwa choti muli busy chote. Koma nthawi zina ndikakuyimbirani muzionako foni yanu mamisi ndiko ndikubweza koma osati azimayi mangati bwanji kodi. Akuti ndisowa mchokero anakodzera moto wa ana. Ine ndichoka koma sono zifukwa zochokera ndi chani sizikupezeka. Ana akuphika masanje basi chwa kukozera moto. So ana ndimafuna iwe wemwe. Kumusakasaka? Ndimafuna iwe wemwe. Ndikuzozotipe kumpano suma ndifuna. Ine ndikupita. Nkhani zake zimakhala ngati zizi. Oho. Awuyang'ana nkhani. Kumangosunga nkhani. Pamene pachapitika na apasa ahanke mwayo kuti afotokoze kuti nkhani ikuchokera kuti. Mukana. Kuti zulozuloli. Ndakuimbiraso suna yanke. Anasunga zakalekale. Zana ntaimba. Chimozimozi tsiku lina lake kaya umatani unandidula eje zambiri mbiri foni telefoni chonde mnyumbamo isatilamulire itisokoneza. Ngati chikondi kalekale ngati chikondi ndi anthu awiri pano chikondi ndi anthu atatu. Inu akazi anu ndi foni. Sono inuyo mukhala wachiwiri oyamba ndikukhala foni. Foniyo. Kuteroko kungoti tapasidwa mwayi. Olo akazi anu kapena amuna anu afuna agwiritse ntchito mphamvu nawonso. Kuti foni yanu lero iyenda ndi. Abambo ambiri sitibwera ku ntchito. Amayi ambiri olo ku business sapita saka order. Manifa? Kukhala kuthamanga kuti mwina ndikampeza atafika hapo ningomuza kuti usaimbe foni ili ndi abambo. Ukoti nkhani yomutero? Nkhani yotu ikutero. Ndimona ngati osafika ari kuntchito ndi wa busy ndi foniyo. Business. Okuyendera anthu kauza kuti usayerekeze. Selina, chonde. Usayerekeze kuimba. Mpaka na fasting. Ambaye mwangozi amene mwangozi foni yangu igundapo potimisira ili nthumba momo ndipo isa yake battery drain. Ati pemphero limenelo kufuna kupulumutsa machimo. Ine zakozo ayi. Utama iwe usaibe iwe usaibe machichiro pepani tikapume tikabwera tiyankhuleko za mwayiyo chifukwa anayankha tikukhala akapolo azinthu zathu zomwe nzoti tinagula ndalama zathu tikuyika m'mayinisi athu things that we can live without koma zotipasa phuma mathukuta usayenera pena paliponse thukuta chifukwa chefoni lili mayi zoti amayi akuzotenga foni kumasewera game pano sizingatheke asayase data ndipo akamasewera game yo akhale pana umanamizira upita ukatunga mazi umve ka twitwi ka game twitwi kuti asewera game ndi game date iwe maso foni ukamayigwira panado akhale wakuyandikira chabwino ndi mmene tikuchitira program ya lero ya zikuchitika tikapumulire tikabwera tifuna tiunikire munthu wamayi kuti anayankha motani kwa amene mukutipeza kumene tiponyanso ka clip kuti muone nkhani zathu zimene tikukambirana tsiku la lero tikukondwa kuti muli pamenepo kutsatira komanso kuonera program imene ya zikuchitika amene mwatiimbira ena mukadasunga mafoniwo kuchalirira kuti imbira tibweranso posachedwa apa kuti timve maganizo anthu one clip tibweranso. Kodi? China mobile phone ile? Ndando zolea. Ndikuimbira nikaingoita. Mundimbira? Kaoneni mukapeza 5 missed calls. Ndamboimba kalekale. Ngoti ndi busy nangani ntchito zabakhomo. Choncho ndimakhanda isiyo chipinda. Yeah. Ino ndikhalidwe lanu azimayenda zambiri. Ndingayimbe imangoita na foni. Andi simubwezeranso call ngakhale mutapeza wina amayimba. Bebani chabwino. Kupepesa kwa mtundu wanji kumene. Ine wolo mukunena choncho. Ine mayankha. Ine ndimakhala busy ku office sakunamisa. Nde busy ya office wanu nde busy. Komene office panga apa nde ayesh. Kugwira ntchito zabakhomo chamakolo pa nyumba yanji ingakhale office imene. I think koma tsiku lina yake muzakhale pakhomo pano muzaone kugwira ntchito zonse zabakhomo tizaone mmene zotsatira zake zizakhalira. First one ngoti ntchito yanza kuchipetsa. Muzondeza usiruso. Kodi? China mobile phone ile? Ndando zolea. Ndikuimbira nikaingoita. Mundimbira? Kaoneni mukapeza 5 missed calls. Ndamboimba kalekale. Ngoti ndi busy nangani ntchito zabakhomo. Choncho ndimakhanda isiyo chipinda. Ino ndikhalidwe lanu azimayenda zambiri. Ndingayimbe imangoita na foni. Andi simubwezeranso call ngakhale mutapeza wina amayimba. Bebani chabwino. Kupepesa kwa mtundu wanji kumene. Ine wolo mukunena choncho. Ine mayankha. Ine ndimakhala busy ku office sakunamisa. Nde busy ya office wanu nde busy. Komene office panga apa nde ayesh. Kugwira ntchito zabakhomo chamakolo pa nyumba yanji ingakhale office imene. I think koma tsiku lina yake muzakhale pakhomo pano muzaone kugwira ntchito zonse zabakhomo tizaone mmene zotsatira zake zizakhalira. First one ngoti ntchito yanza kuchipetsa. Muzondeza usiruso. Clip ndi imeneyo chigawo chino mujanena fotokozera tifuna timzukute munthu wamayi anayankha bwanji kodi anamtutumusa kapena kuti nkhani isina bwere bwino kapena inu mukuona motani awaruma munthu wamayi anayankha sanayankhe bwino. Oh, anafusidwa bwino. Koma sanayankhe bwino. Iya, ndikufusa anafusidwa bwino. Ndikakumenyani ndibwezere. Zimene zikuchitika apa patu. Oho. Ajama nena kuti akakumenyala ukakumenyeso kuti. Ndi Bible. Ndiye iwe si Bible. Mwayo mulibe kuunika, mwayo mulibe kuwala, mwayo mulibe chipulumutso. Yeah, Bible mwana nazomenya nambali iyi. Ndikukufusa kuti iweyo mwa iweyo. Kuunika kokulimo. Iweyo Selina, ndikukufusa iweyo. Khatunanga. Zija za makolo zija kuti kodi iwe ande. Zija zoti iwe ande walephera ku school kuti umasewera ku school usamani yankhe ukapanda kuyankha sikuyankhaso. Ndime mpanga apa pazitu. Ndindi tani. Mundipanga apa. Mundifusa ndikuyankhani. Ndikuuze. Ndikuuze iweyo. Wanive? Ukapangeso kunyumba kwako ukapita zimene zozo. Kuti. Kunyumba kwako. Yeah, ine ndimayankha foni. Yeah, iwe umvere zimene ndifuna kukuuza. Inu mukufuna mwesese kuti kunyumba kwawo ndikayambane ndikayankhe. Mmayambana. Sili mayambana. Bajera ngwiro. Inde chilachisanzo. Amen. Hallelujah. Mundu anafusidwa bwanji. Okay. Chimene ndimafuna kunena ndichi. Tiphunzire tonse konse kumene tili. Tipemphe choyamba Mulungu atipase mzimu wa chidziwitso. Ndikuti zindikiritsa. Kuti ifunso ili mene labwerera kumapetoko kuli mkangano. Ambiri mphamvu ya chidziwitso chimenechi. Tilibe. Imasowa. Chimbulimbuli timango yankha. Iwe. Uyu ni ndani? Uyu ni ndani? Iwe madeni ndani? Kwambiri. Uyu ni ndani? Iwe madeni ndani? Award winning question. Uyu ni ndani? Iwe madeni ndani? Yeah, bora ibere. Iwe bora ndizina kale. Andrew ni ndani? Kuti Andrew ndi Andrew. Akukuimbira foni nthawi zinoyo. Ndani. Limene lofuso. Sukuona. Tikulakwitsa. Pambali pokuti munthu abambo ita nkambakale kuti sanabwere bwino pakhomo. Inali ntchito ya mayi. Tisaiwale kuti mayi wayankha bwanji. Yes. Inali ntchito ya mayi. Ndikunzizirisa mtima. Mandiimbira ndakuimbira mpaka na 5 times. Anayimba choncho re? Ayi ndithu pepani bambo. Munthune mene mwandipezera mndimagwiranso ntchito zina ndipepese sizizachitikanso. Tikati sizachitikanso suti sizichitika iye. Fa mistake suchalira. Oho chabwino. Manive tinene pano. Sikunaza kusamba. Ayi pepani bambo sizachitikanso. Mayi wangwiro ndi ameneyo. Izi zonena kuti kuntchito kwanu amene ndiye mabize zanga zindesi mabize ndi mapongwe mimwano. Ndi mwano? Kusavinidwa. Emisa kuunikirano nkhani ija. Akumuunikira ndani? Abambo. Ayi. Tisamakhale ndi nthawi yomafuna kumatolana zifuko. Wanditola ichi ne nditolaso icho. Wandipanga ichi ne ndipangaso. Akati iwe mwakuti ineso ndimpanga mwakuti. Limene losibanja. Umene ndi mpikisano. Kumapeto mafuna mpezo wina ni ndani. Ndezi kafikapo kuti kulankhulana kukuvuta. Ena ndi ajama amba zandewo. Amene ndo wina kanatenga pelo yo wina kanatenga chokolopera. Wina mwina poti kamwe ikuchepa uya kulankhula kwambiri kuposa iyi. Ndimpase baba. Mwina ingolowa chani? Ingolowa chikuda nkhani. Itere pa mawo basi nangati panga bwana. Itere chikuyo chikuda nkhani. Aniva? Ndeni ndewo papa. Ukubwenzera kwambiri ndewa mabwenzera kwambiri kumene. Kuti ndakumenya pang'ono ndimenya kwambiri. Ndikubwenzera. Kena kati ti. Apha mkazi wawo, apha mamuna wawo. Malamuna akugwira ntchito. Nkhani zopeweka. Chimene tikufuna kulankhula ndi chani? Munthu wa mayi 100% analakwitsa sana sunge mwa sana olondeka 150 150% munthu wa mayi analakwitsa osasunga chabwino pepani amapepesa choncho chabwinocho chili kuti ndifake bambo akumfusa kupepesa chimene akupepesera choncho kumene kundendi kotani chabwinocho si alipo azimayi ambiri tindikhalidwe limene la chabwino la chabwino ndamva chabwino basi zatha chabwino pepani kodi chabwino watani chabwino sinzayambira chabwino si ndi chipongwe ndi ufiti. Ndikuseka ndikuseka ne ine ndikuseka ndini oho ndi ufiti ndi chipongwe chabwino sinzachitaso nkhani imene sinati akungofuna kuti musayankhuleso mukafuna kupepesa pamaso pawenera kumpepesa. Simapita maso pa Mulungu kanena kuti ambuye chabwino ndaziwa kuti ndine munthu wolakwa inde. Chabwino chabwino Mungu ndimvesesa. Chabwino ine ndamva sinzapangaso zimenezi. Nkupusa. Oho. Ukhala ndi chabwino chako chomwecho. Timakhala ndi nthawi yongonena chimene chili. Bambo Junior, ndakumvani, ndipepese ndithu, sizizachitika. Akanakhaina kanaonjeza kuti kapena mungondigulira chikwama cha nkhosi. Ndi mapongo okhaokhawo. Kuti foni iya ndikuonjezeratu mmene akanayankhira. Tsiku lina ineyo muzakhala ati akubwera ndi nzeru, akufinya kachikolo pa basi. Ine ndikuona ngati tsiku lina lake ineyo muzasale pakhomo pano, tizasinthane, kapena muzaone kuti pakhomo pano makhala ntchito ya mtundu wanji. Akanaonjezera ndati chipongwe Iweyo china. mmene umakalilowa banja suma zoti ntchito yako izakhala imene. Imenenso ndi Ine ndikakuthandiza kukolopa nyumba undizolowera. Iwenso mmene umayimba Iye foni suma ndikukufunsa zoti iweyo ndikukolopa. Selina, Mmene umayimba ndikakuthandiza foni. kuphika, ine ndikakuthandiza lero ndakondwa, funa ndikuthandize kuphika, basi unditole ndasanduka munthu woti ndizikuphikira Iwenso chakudya ukamayimba pakhomo. foni ugule chikwama cha nkhosi. Kodi ine ndikhoza kusiya kuimbira foni? I don't mind. Ah, ndiye. Ndikhoza kusiya kuimbira foni. Ukasiya. Bola ndikamayimbira anthu ena usakupweteka. Iye ine ndisandiyimbira ena. Ndani? Sole. Pachamisa mwatisamanke choncho ndikungopereka ngati chisanzo. Ondiye kundifunsa? Iya timangopereka. Malo mopepesa chisanzo. kundiyankhanso choncho? Chabwino ndamva. Ukuti chabwino wamvaso? Unene pepani. Unene kuti pepani phiri ndamva. Ndikunong'ona anthu sakumva. Zitatu. Sinkwanitsa. Zachuluka. Selina. Banja likuvutani. Singavute. Pacha- Pepani phiri ndamva. Zinthu zitatu nthawi imodzi. Oh. Timatero. Okay, Kuti chabwino. Ndikugwada sweti? Pepani nkugonja. Maniva. Phiriyo kulemekeza. Phiri nkulemekeza. Kwa mugonjerayo. Ndamva nkusimikiza. Oho. Maniva. Oh, chabwino. Nkugwadaso pati. Pompo. Mkazi wa chikhalidwe. Mwambo tu ndikugawa anthu aulere. Chabwino ujayi. Ulo mutakalowa mkachisi. Ah. Kuti afuna upaseni mwambo. Akuwuzani zomwezi. Mukamakapereka mazi chonde. Kangwadileni mamunayi. Muzapeza kuti tsiku lina lake mamuna akupangirani zinthu. Nkhani yake mukugwada popereka mazi. Mukafuna kupepesa. Ena tana seri kugwada faka kugwada ni makha mkono ina mugira phone samba manja mkono. Ndiye China yo. Attention simu kupeleka. Ndeni mabanja akawa. Mimi mpeleka attention yonse po samba manja. Ndendi izi. Izi zapa. Bambo akuja poyamba tu. Bambo akamaja tingwerekeza. Kabwera kuntchito eti. Bambo akuja inu ukhala apo phe. Nkumandichezesa. Akuja. Osati anthu samayankhula pakuja za maboza. Osati sabambo akaotafuna mwauve kukamwa kuli mbeba zina kumagwaso. Mundu amayi zikagwaigwa zimene zija kutenga nsalungu puku. Awaluma msamadi na Munthu wa bambo msamadi na bizepo hapo. Munthu wa bambo wameza hafu atandikulavula. Sazi wakutafuna akamatafuna kusegula pakamwa. Litsegule malaini. Iye tisanasegule. Iya ndikupereka mwambo. Iwe zamakani. Litsegule malaini timveso maganizo anu chigawo chino kuti kodi mukuona bwanji kanthawi kasala kochepa chabe mzimayi anayankha bwanji zinakhala bwanji. Sana yankhe bwino. Pati ndikufuna maganizo anthu maganizo anu ndamva tu. Kumapeto makumva mamuna uja. Ayi. Akunena kuti zimenezo ndizopusazo. Zimenezozo ndizopusazo. Munjira ina bambo ya matanthauzo onena kuti ine ndafunisisa kukupeza iwe kuti ukhale olakwika. Waniva? Pamene ndafunisisa kuti iwe ukhale olakwika. Chimene ndikupanga ndi chani kumapeto. Iweyo kweneko ndipepese ndipo ugonje. Sizondu zoti chabwino ndamva. Zondu zazoti siku lina nzakhale pakhomo zone mene pamakhalira kumene kundiye kupusa. Banja sili kuyenera kukhala kuti walakwa chonchi nanenso ndilakwe chonchi. Banja la ngwiro pepani. Banja la ngwiro, banja lokoma, banja lopa chauta. Timapepesa ngakhale tisana. Musakhale ma Super League makomomu. Ayi. Kupikisana. Ayi. Mpaka na itele mapenalty. Uyambisa makapu. Komano ichi chindeta khati kuchilalika. Kuyambira nthawi imene tinayamba ma program awa. Ndi angati ayinoonera amene mukupindula ndi program. Fandeti pano tuti magawo. Zamipikisano timanoti ya. Mipikisano. Musakhale maodi kapo makomomu kuti ine wachedwa wabwera 6 koloko inenso ma qualifiers. Ndamutukwana bwino amene uja ndachita qualify. Ndaposa pake pachi. Amene ntukwana 0 pachi. Ndampitirira. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene muimbira. Mai salama kunsanje. Oh, okay. Chabwino kunsanje. Yeah, banja la chisanzo. Banja la chisanzo. Kunyadira mwalisinda na foni yo maganizo anu ndotani mai? Maganizo anga ndoti bambo alakwisa poya pofunsa. Oho. Kunena zoti inuyo sunguyankha iweyo sunguyankha foni bwanji. Pamene popo alakwisa ifati akananena zoti inuyo sunguyankha foni bwanji. Ndiye iyeyo mkaziyo wamvaso kubwetekana nazo kuti akandiuze kuti sukuyankha foni bwanji. Ndifwe yacheso nayenso wayankhaso mosakhala bwino. Oho, chabwino. Ndithu kuli kubwezera. Pa nkhani yobwezera ende mukuonapo bwanji maganizo anu? Nkhani yobwezera sinapangike bwino, komanso nthawi zambiri abambowa samapanga bwino poyankhula ndi mkazi. Oho, chabwino. Kukhala ngati kuti mwina ali ndi zifukwa zina kumene achokako. Akumabwera kumayankhula zomwe zosakhala bwino. Mwaonatu. Chabwino. Ndithu. Chakunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Zija ndimanena program ina awaruma nanena pano kuti makama yamba ndi ma girlfriend tanu kunseuko ndi kumaza kuyira pa khomo. Tandani. Tandani tukamba za ndani. Mukatawa. Kufikira munthu wamayi, si mayi, kodi ndi chani? Chalakwika ndi chani? Kunzirani kulankhula mwa. Nsima sina apya akazanga lero simudapike bwino. Simuuza kena kali konse. Ndiwo zimazaza madzi. Koma ndi chani? Sima ikoneka inalumpha moto mmene imalumpha. Iwe maleka kulumpha moto umwe kuchokera. Bwanji suna igwire kuibwenzeresa pomwe. Bagaja chirizo ndachi pomwe. Hello. Hello. Timvane pafonipo. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera kaini mwaswera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Tandoro kuvulo kwatengani kunsanje. Kunsanje kwa yakamoto maganizo anu ndotani? Ndokuza ni madamu mai yoti pena pake of course chisazitengere kuti ndife amuna mai yo pena pake anayankhako bwino. Chabwino. Kwati kutengeranso limene ayankhulira bambo pena pake. Chifukwa ngati anafunsa kuti angati amafotokozera mayiwo kuti aine ndinali busy ku office. Mayi onso nawo anafotokoza maganizo anu pepani nanenso ndinali busy ndimakonza nyumba muno. Ndi anandika kumvetsa pamenepo ndi akuti iwe imene ingakhale office. Zimapange khaza kwa mayi. Mayi wanu. Chabwino takunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwa basi mtenge awiri otsiriza kutengera ndi nthawi kuti yapita kumapeto. Kodi maganizo anu ndiotani? Munthu wamayi anayankha bwanji? Andisangalatsa nkhani imene abweresa. Pena zomangoti uziyankhula bwino ena noli makhala khalidwe kuti ndikayankhula mwano akazanga amazandiyankha ulemu. Ndikayankhula mwano akazanga amazandiyankha ulemu. Ndiye umakhala ngati wazolowera. Mpaka pena adzimayi sona feti mamvumbuluka kuti iwe tadikankhulawitse mwano pang'ono. Hello. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino kaya inu muli bwanji? Hello? Zativuta. Atithawa. Sizimene kokhala choncho. Yoti yasala imozi ndi. Oh yeah. Hello. Hello, Selina Dumbula Mukaka. Ino. Awanda amene akufunana akuyankheni owa. Ngadilandiratu foniyo. Wampasa ande. Chezani amene. Ndakufa. Achimwene. Yeah, anakasi tili chigawo chati tili panzima iyo ka. Ndi mfuna musamalike koma mukandiyenjeza ndikuyankhani. Chabwino ndibwezako ndingoyika pa 50% kagiya kake sidonje. Tena inu munthu wamayi. Atiyeni nazoni. Ya wani even Bible limene zona kuti kuyankha kofatsa kumabweza mkwiyo. Amen. Antiwa aya kuyankha ukoko ndi kuchita trigger seriousness ya maniyo. Buku la miyambo tu limene. Miyambo very good. Wachita provoke kuti mdala ayankhule sopano zakukhonse sopano kuti mzimayi amadonjeza ipa kunena zona mavuto osayankha foniwa amakhala kunditha azimayi ambiri zimakhala choncho. Komanso akaona ma missed calls acho kuti noti amenye callback zimakhala zokuvutirapo ndeka ni mabhizi omwewo ndiye mayi mpaka ufikapo tina zoti kuti asinthane zochita ayaya anaonjeza iya musakhale pafomo ndinu Anaipitisa kuti ali nkhani eti? Iye ndera apite pa kompyuta sopano akagwire njira ya Akakolope pa kompyuta apo. Zona. Kunali kungopepesa mwabwinobwino apepani amuna anga adalakwisa. Bible sinaname, umabwezadi mkwiyo ndipo mambo umava kunoti azona ndi mkazi wavomereza wapepesa ndipo olo utakhala unachalira utakhala ndi wankhaza kwa unachalira. You can't go anywhere. You can't go any further. Umavomereza kuti azi azona munthu wapepesa sindingakuleso umapezeka kuti basi pakalala basi yamba kwafotokozera mwina chimene amafuna so mayi ukayankhidwe kake aoneka zoti noti ndi aja amachedwa Al Jazeera chanachedwa mayina amalediyo ovuterapo so asidi mdoncho kuyankha koleza mtima ndi kwabwino kupepesa zijaonenande kunena kuti chabwino moro kupepesa kwa zifukwa kumene kuja kosathandiza ndikungokweza BP ya mbambo kunena kuti ikwerebe aziyakula mmene zakhaliramo so maganizo anga ndonoti mayi wathu uyuyu ano afole moto uteredu moto 50% sineke pa 100 achimwene alipo akazi ena zikafika pamenepa olo chakudya pakhomo saphika mazosamba sapanga chilichonse mpaka na aona alese aona kuti apanga bwanji sizimayendaso alese aone mochitira eti alese aona kuti apanga motani aone mochitira mukumaliza ndi ndatimalizireni nanga khalidwe lawo tiwo ndi mwano basi amango alankhula mayiwo amene afunira nde afika potopa line awa ndi ayankhe lero sopano ya sokono kutopa ukafika potopa ndekuti waononga zinthu chifukwa noti akuti musaleme pakuchita zabwino ngati nthawi zonse response yawo imakhala yabwino awene kuti apitirizebe up to the end akunena kuti sichilephera kudza chokhumudwitsa sichilephera kudza koma tsoka obwesa chokhumudwitsa so usamutengere kunena kuti usabwezere choipa kubwezera choipa kwake ni Mulungu amene amabwezera choipa kunena kuti kubwezera ndi kwa iye Mulungu eti so iweyo ngati umachita chabwino ngati response yako imakhala ya nomo ikhalebe ya nomo usasinthe chifukwa chonoti nzako akuyankhula mwamtundu inake mwachilendo so kubwezerako ndiona ndikupanga bemaki ndoti sanachite bwino chabwino iye musadule iye nthawi yakwana mpaka na 4 minutes maine sindano awandawanda awanda afuna tisaweruke akusisa mfundo tiweruke takuja chifukwa cha maganizo anu 4 minutes yachilokwana iyo ayi ndaonjeza ndatokoza ndakunyadirani kwambiri sure awaruma tisabweze tidikire Mulungu chimene chapangiso ndimuyambe osangonera ngati chati chabwino okay tilezebe mtima okay tinene kuti buku la Mateyu wina anafusa kwa Yesu Kristu kodi mdani wanga ndizankhululukira kangati ndiye woyankha anayankha kuti munkhululukire munthuyu 70 by 70 by 70 mukapanga ka 70 times 70 kandi bwanji ine sindikuziwa ndiye munthu azingola kwa be ndiye muzapangenso times 70 mpezeka kuti nthawi yanu yakufa yakwana iya osati nthawi yakufa komano amatanthauza kunena kuti olo iniyo ndine kuti tizikhululukirana pasiku kuti ndiyambe kuwerenga saini ndakhululukira 1 usanafika olo pa 7 ukhala waiwala ndi pa namba achani kutanthauza kunena kuti kukhululuka ndikosayamba ndipo ndikosamaliza tingopanga koko makonde mukhalidwe lotereri chisakhale chizolowezi ndimafuna ndilankhule mukhalidwe limeneli kunena kuti china ndipangisa kuti Selina ndikufusire ukwati ndi chikondi ndi chimwemwe chimene ndimachiona mwa iwe ndimafuna ndichose element yozolowerana kwambiri mbanja panopa we are no longer friends mbanja moja ambiri banjali talipangano adani okhaokha uya ndi maganizo acho apa ndi Russia ndi kwina kuja ndi kucha Ukraine ngokhala pamodzi maniva tikungokhala chifukwa chonena zoti tili ndi ana tikulakwitsa chifukwa in the process tikukanika kwaoneserana aja chikondi chonse chokwana fatu ulimbana yes ndi manena nthawi zonse kuti cholinga cha banja mu chikonzero cha Mulungu analipanga kukhala khwerero kapena kuti ladder lokwerera popita mu ufumu wa Mulungu. Cholinga cha banja nchonena kuti madzulo wina uliwonse inuyo ndi amuna anu ine ndi akazanga ndi ana bwerani kuno Tikhale pansi lero tiwerenga chapter chakuti Junior. Koma manja angati pano. Mau awawa Junior. Apa Masalimo 23 wa. Akuti chani. Akuti chani. Mene iweyo mawamvera. Ndi angati apange zimezo. Ena anayamba na nkhani zakale kale. Ndichifukwa panabwera maonena kuti uphunzitse mwana adakali wang'ono. Chifukwa akakula mu chimenechi saza choka. Koma pano zumapezeka abambo sadziwa rolo mwana ali standard chani. Kodi pacha iwe uli standard chani? Even siku lobadwa la mwana abambo ambiri tili busy. Tinakwiya. Tikulakwitsa. Ndimafuna ndisiye mphamvu ya kudzodza komanso mphamvu ya mzimu woyera kuchokera muchochitika ichi kunena kuti takhala tikulakwitsa, takhala tisakuchita bwino, ndizoona, koma Mulungu watipasanso mwayi wina wachiwiri. Musanagone lero aliyense nyumba iliyonse imene yaonera muwerenge Masalimo 23 kapenanso Masalimo 124 verse 1. Akanapanda Yehova kukhala nafe anene Israeli. Chimene ndimafuna kunena nchonena kuti chani, banja lingati Yehova sakhala nafe patoka sitingalikwanitse, tibalalika. Ena anadwala nthenda ya mutu yomweyo anzathu anasikira kuli chete. Akanapanda kukhala nafe Yehova ife tikanakhalako. So cholinga cha banja titentetsane moyo wa uzimu. Anawa tiwauze iweyo uzilalika lolemba lililonse, iwe lachiwiri, ine lachitatu ngati bambo, lachinayi wakuti, lachisanu tizingokhala ndi praise and worship nyumba muno. Chani Saturday tizipita ku church. Osati vakalala mise umu tizipita. Osati Monday tizikangana ifoti wapika usipo osapya. Tuesday tizikangana kuti andulo ni ndani. Komanso mayi nimafuna upemphera. Kodi musekanya? Musola ndi ndaniro azimayi. Mayi nimafuna ndikupemphera. Inu ndamene mukuyenera kubweretsa mtendere pakhomo. Abambo ambiriwa kandi chani sindimaziwa, koma inuyo ndamene mukuyenera kubweretsa mtendere pakhomo. Zikalakwika kaya mwalakwitsa kaya simunalakwitse, koma mzimu wachidziwitso ukhale pakati pano. Pamene mukuona zoti pali chiopsezo chakuti mukhoza kukangana, inu ingopepesani. Bamba Junior, pepani, ndamva, simuluza china chilichonse, banja limene mukalambirana. Koma zoti akanditere nditere, mumenyana, mukhapana, mutukwanizana, muthamangisana. Chabwino nthawi yatha. Munthu uzilankhula pokhapokha ulolankhulidwa zizoti munthu amangwena kulankhula. Munthu ipo khapa ndenda mputa. Apa ndenda mputa zenizeni. Umosati kwachira wewe ngati nkhuku zoti sizinaje sizikhala bwino. Tipatsana ulemu mawanjamu, ngati pali pena pofuna kuongola zinthu tiongole ndi nkhani zake takambiyana. Mafunso tipatsane bwino, mayankho tiyankhane bwino ndi nkhani yake. Tilipo amayi ena azimuna anthu tinayika ku blacklist. Chili chonse imene angapange chosalongosoka. Tilipo abambo ena azikazi athu tinayika ku blacklist. Chili chonse imene angapange nchosatani nchosakoma pamaso pake. Koma chomwecho akakachipanga kwa wina samala. Chabwino tizipita. Takuyamikani kuti nali moza waroba. Inenso ndakuyamikani. Kuyamikana kotani kumene. Siza chabwino mmanena zene inenso ndakuyamikani mukundiopseza. Mukundiopseza. Yambiraniso. Ndanati? Tayambiraniso. Nati chanda iwala. Okay, ndakuyamikana waruma kuti nali mozi program ya lero. Pepani sinzayambiraso. Simuzambiraso. Chabwino simuzambiraso. Mesata pacha chabwino ayi. Okay, chabwino. Ndi mmene tamalizira program ya lero ya zikuchitika timakondwa nthawi zonse kuti mmatsatira komanso kutengapo mbali, kutiimbira mafoni, kulemba ma comments anu pa Facebook. Simatitenga chinthu ndithu chaching'ono ayi, timanyadira kuti ayi timayendera limodzi mu program imene muchatafotokozera. Tatiyeni zoyeneka kukwiya zo tikambirane kuti kodi tiziyenda chitsogolo motano. Samangosokosera m'malaini mwanthu funa osamuka chifukwa cha ife siyigwira sizikhala bwino. Pa makina, pa FCC, pa kamera, kuyatsa foni, kutimisa foni, zonse mnyamata wathu Officer Jordan. Pambalipo panalipita nthini kuonetsetsa kuti ati zikutheka kuti zikukhala bwino, amene anali producer wa lero wa mu studio. Nsamnyadire? Tinyadire. A producer. Akatanena ni point yakuti. A producer avala jozi la misempa. A producer oti azuka program itatu. Chabwino. Amaliza mkonono. Tiwanyadirenso abamvini hange amene ndithu apanga produce program imeneyi komanso kupanga direct sewero limene limakhala likujambulidwa mmene timatengamo nkhani zathu zimene timakambirana. Abambo ofika okwiya ndi nkhani zodabwisa, kudabwisa kuti akwiya ndi chani, akuchokera kuti ndipo akumana ndi zotani. Amene ndi a Kingsley Luwane, amayi odziwa yankha amene atiyimirira molakwika kutengera ndi maganizo anthu mu program ya lero. Amene wandi a TC Chinombo. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka, timakunyadirani nthawi zonse. Tapita.